الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматиял районцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал, бихьинал руччаби, гӀолилал цӀалдохъаби, васал-ясал, Аллагьасул тӀаса унареб салат-салам лъеги нилъеда. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги. Дие бокьун буго дир кӀалъай байбихьи гьабизе шагьид, нилъер заманаялъул къутӀбулъун жив вукӀарав СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, ясул рагӀиялдасан. Гьадинаб рагӀи абулеб буго СагӀид-афандияс: «Заманалъул къимат гьабе, гӀолилал». ГӀенекке, гӀолохъаби, нужее бугеб жо буго: «Заманалъул къимат гьабе, гӀолилав, гӀужаздасан пайда босе, нухлулав, ихдал рекьи дурус гьабе, хурухъан, хасел щведал кучӀдул кванай далайчи». Нилъер умумузул аби гьечӀищ, ихдал бекьичӀес хасалихъе бакӀарулайилан абун. Гьениб абулеб бугоха, ихдал кучӀдул ахӀарас хасалихъе кучӀдул кванайила далайчилан абулеб буго СагӀид-афандияс. Гьединги цоги СагӀид-афандиясул буго «ГӀолохъабазе насихӀатилан» абураб тӀехьалда гъолдаго хадур гьадинал рагӀаби. Гьалда гьадинги цӀалила: «Гьанже, гӀолохъаби, битӀарабги тӀекъабги батӀа бахъизе лъайзе ккани, къваригӀун буго щивав чияс ножо-ножорго бутӀрул, ай гӀакълу хӀалтӀизе гьабизе. Ва цойги нужеда лъазе къваригӀун буго наркоман, къачагъ, гьекъолдухъан гурев, жинца дудасан пайда босулев яги жиндасан пайда дуе щолев мунго гӀадав гьудул кквезе. Лъай, гьелъул бищунго кӀудияб сабаб буго мун дурго эбел-имсухъ гӀенекки, гьез малъараб къабул гьабе. Нужеда киданиги рагӀанищ лъикӀаздасан квешлъиги, квешаздасан лъикӀлъиги баханилан? Гьеб букӀунареб жо буго, гӀолохъаби». Нилъер умумузул рагӀи бугелъул абулеб гьагъаба Аллагь СагӀид-афандиясул рагӀи лъугьана. Балагье, гӀолохъаби, гӀолилал, нилъер умумузул рагӀи буго абулев, квешав чиясул квешлъи ралъдалъ бугеб ччугӀидеги щолилан. Нилъ ахӀулел руго, гӀолохъаби, васал-ясал. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ рижараб ватӀан бокьиялдеги, нилъ ругеб бакӀалда гъалмагъал, питна гьабичӀого теялдеги. Гьадинаб хӀадисалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حب الوطن من الإيمان», ватӀан бокьи иманалдасан бугилан. ВатӀан бокьулев чи ватанани, гьев чияс гьабизе бугищ росулъ гъалмагъал? Гьев чияс гьабизе бугищ чияда зулму? Гьев чияс гьаризе ругищ гӀадамал хӀакъир? Гьев чияс чӀвазе ругищ гӀадамал? ГьечӀогури, гьеб аварагасул хӀадисалъ нилъ ахӀулел руго гьелде. Гьелде ахӀулаго гурищ, нилъер имам Шамил 25 соналъ вукӀарав ракълиде ахӀулаго. Жив гьанисан Турциялде, Стамбулалдеги, Макка-Мадиналдеги щвараб мехалъ, Шамил имамасда гьикъана гури: «Дур бищун ракӀ бухӀараб жо щиб бугеб, мун сундухъ чӀаргӀун вугев?» Жив гӀащикълъун вуго, жинца тана дуниял кьуниги кьоларев бахӀарчи дова магӀарухъ мугӀруздайилан абуна Шамил имамас. ТечӀищха Шамил имамас магӀарда, мугӀрузда гъодинал гӀолохъаби? Гъол чагӀияца гьабичӀогури, гӀадамазда зулмуги гьабун букӀараанани, гӀадамазе къварилъиги гьабун букӀараанани, гьеб Шамил имамасул, гьедин Шамил имам гьел чагӀазухъ гӀащикълъилев вукӀанадай? Нилъер умумуца ккураб дин, аварагас нилъер лъураб нух гьагъаб къагӀидалда бачӀана. Цоги гьелдаго хадуб гурищ абулеб бугеб нилъер СагӀид-афандияс: «ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, вокьуларо дие бер чӀван вихьизе, Дагъистан бичизе торгалда лъолев дарамчигун цадахъ дун хӀалтӀилароилан», – абун. Гьебги гурищ нилъер умумузул динги цӀуни, нилъер умумузда нахърилълъинги гьедин абулеб бугеб? Гьелдаго хадуб АхӀмад-афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер Дагъистаналъул муфти шейх АхӀмад-хӀажияс республикаялъул РабигӀул-аввалалъ ахӀулеб мавлидалда кӀудияб мажгиталда абуна къокъал рагӀаби, нуж балагьизеги бегьула ютубалда, валлагьила, гьедизеги гьедун абулеб, гьанжесеб бугеб, гӀолохъабаца бижизабулеб букӀинчӀеб диналъ нилъее гьабулеб бугеб кӀудияб заралила. 15 соналъ нахъ балагьейила, гьелъул гьечӀила кьучӀ, аслу гьечӀила, гьеб жо бугила тӀаде бижизабураб, хӀасил гьечӀеб жо. Нужеца щайила бегьулареб, жакъа гӀолохъабазул пикру букӀунарелъул, нужеца щайила бегьуларел чӀахӀиял чагӀазда гьикъизе? Гъос мисалалъе вачана гъов аскӀовго Хас МухӀаммад. Ле, гӀолохъаби, нужеца гьасда гьикъейила, гьасул 80 сон бугила, цебе кинаб дин букӀараб, гьанже кинаб бугеб? Гьаб жо кинаб жо, гьалъ гӀадамал мекъи рехулищ, рехуларищани? Гьедин нилъеца щай нилъер умумузда гьикъулареб? Нилъер гӀолохъабазул, гӀолилазул васал-ясал нилъеда гӀакълу гьечӀо, нилъеца рикӀкӀунаха, нилъер умумул гӀакълу гьечӀел чагӀилан абун. Щай нилъ 21 абулеб векалъул интернетги лъалел, гьебмехалъ спутниказдаги раккулел, нилъер гӀакълу бугел чагӀи, хварав чиясул зонода гьикъе, кӀудияв чиясул зонода гьикъе, хварав чиясул зонода гьикъилан абун гурищ нилъер умумуца абулеб? Гьеле гьединаб къагӀида буго, нилъецаги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀолохъанго щайха аварагасухъе Аллагьас вахӀю рещтӀинчӀеб, 40 сон бан хадуб гурищ рещтӀараб? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе кӀигояв вачӀун вуго суал кьезе букӀине. Гъос щваравго, аскӀов щвараб мехалъ гъов цояс абун буго, гаргадизе лъугьунев вукӀун вуго аварагасда, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун чӀа, нужер кӀудияв кинавилан абун. Гьав вугилан абун буго, кӀудияс бицелан абун буго. Гьелъ, гӀолохъабин, ракӀ бегӀерлъун, нилъ гӀедегӀун, нилъеца ислам хвезабизе бегьуларо. Гьеле гьеб къагӀидалда, гьединаб тадбиралда рачӀана нилъер умумул, нилъер умумуца нилъехъги тана. Гьединго нилъер кӀудияв шагӀир Расул ЦӀаласа ХӀамзатил Расулица гьадинал рагӀи абулеб буго: «Дагъистанги ватӀанги бокьиялъулъ, Дагъистанги ватӀанги бокьулев чияс чороклъи гьабуларелъулха кинабниги рахъалъ». Гьадин абулеб буго гъос: «Лъала доб моцӀрохъе ананиги дун, дур пикрабаздаса эркенлъиларо, амма гьитӀинаб ракь ракьа киниги бокьун гьечӀо бацӀил кӀалди бихьизелан», – абун. Гьединаб къагӀидаялъ, ватӀан бокьиялъ Расулицаги нилъ гьединаб жоялде ахӀулел руго. Цоги балай районалъул бетӀерасги, районный лъай кьеялъул отделалъул нухмалъулев Ибрагьимицаги абуна, нилъ 12 шейх вахъараб районалъул жамагӀат бугилан абун, гьелъ щиб кьелеб? Рахъараха. Нилъер шейхзаби рукӀунилан абун нилъ гьадиниса хьвадана меха, нилъер ккей жо буги. Кинавниги чияс, дицаги абула, нилъер гьимахал шейхзабиги руго, гӀалимзабиги руго абун, нилъеца гъозда нахъги рилълъинчӀел, гъоз малъарабги гьабичӀеб мехалъ рукӀани щиб, рукӀинчӀони щиб. Нилъ гьадиниса араб мехалъ гъол битӀан нухда унилан абун нилъер гъолъул пайда щиб бугеб? Нилъер къваригӀун буго гьагъал чагӀи хьвадарал, гьагъал чагӀи арал, гьагъал чагӀияз гьабураб къагӀидалда дин гьабизе букӀине. Балагье, мисалалъе босанани, жакъа Гьидерил ракь, Ибрагьим-хӀажияз абураб, ГӀурадаса, МуртазгӀалил ГӀуради, Хали АхӀмадилавил ГӀуради, гьанже хадув вукӀарав ХӀамзат-афандияв заманалъ вукӀарав кӀудияв вали ХӀамидил ГӀуради, Удуратил ГӀуради, ГӀабдурахӀман-хӀажи заманалъ вукӀарав, тӀокӀав чи ГӀурадаса чиясе щибизе? Нахъвилълъине, масала, тӀидиса чиясе тӀидиса кӀудияв гӀеларищ? Лъахъа чиясе ХӀамзат-афанди гӀеларищ? Гьаб мухъалъе, мисалалъе, гьоори рилълъанани, Ибрагьим дибир гӀеларищ? Будун-хӀажи гӀеларищ? ХӀасан-афанди гӀеларищ, къуддиса сирругьу, ХӀайбулла-хӀажи гӀеларищ? МухӀаммад-ГӀариф-афанди гӀеларищ? Гьанже хадур рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял Шамсуддин дибир вукӀа, АсхӀаб-ГӀали дибир вукӀа магӀардаса, гьел гӀеларищ? Нилъеца цӀияб дин киса бижизабулеб, диналъул вацал? ЦӀияб диналъ нилъ кир рачине ругел? Нилъ рачунеб бакӀ? Гьалеха, гьагъал умумуца цониги чияс аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Шамил имамасул заманалъ, гьел чагӀиязул заманалъ букӀанищ чӀвай-хъвейги, питнаги, гьебги? Гьаб буго тӀаде бижизабураб, хӀакъикъияб гуреб. Гьениса цере рилълъанани, гӀуриса кӀудияв гӀеларищ гӀурисазул мухъалъе? Жив ХӀасан-афандиясго изнуги кьун тарав, камил гьавурав, гьенихъ рилълъани ТӀетӀладерил ХӀасан-афандияв заманалъ вукӀарав МахӀмудил МухӀаммад гӀеларищ? КӀудияв гӀалимчи. Гъоб магӀарулъ буссинабураб тӀехьалдаги буго, МухӀаммад ГӀарифиде гуро, гъоб ХӀасан-афандияс хъвараб тӀахьазда буго, гъосухъ хъвараб кӀудияб кагъат, магӀарулъ буссинабун хъварабги бихьана дида гъоб МахӀмудил МухӀаммадихъе. Гьанихъ рилълъанани, гьандихъ ХӀумайд-афанди, Бакълъухъ СагӀаду-хӀажи, СагӀаду-хӀажи МухӀаммад-афанди, гьанихъ рилълъанани, жакъа нижер гӀестери къваригӀа жо щиб, нижер умумул араб нухдасан инчӀо ниж кисан ине? ЦӀиял гӀолохъабаца щиб малъизе бугеб? ГӀолохъанчиясда щиб гӀакълу бугеб? Нижер умумуца нижеда жанир лъурал жоялда нахърилълъинчӀуна, ниж гӀабдалзаби рукӀунарищ? Инсуде гӀайиб чӀвалев чи хӀакъикъияв чи вукӀунищ? Умумузул нух ккечӀев чи гьединаб къагӀидалда рукӀунищ? Нилъеца, диналъул вацал, нилъ рилълъине ккола умумуз гьабураб диналде, нилъеца бижизабураб дин нилъеца добегӀан тезе ккола. Нижер дибирас МухӀаммадица хъван буго, цо Кициха, гӀарабиязул кици бугила, гӀанкӀица абун бугила, бищун жиб бохараб къо бугил, гьоялда жибги бихьичӀеб, жинда гьойги бихьичӀеб. Нилъги бищун рохараб къо букӀине ккола, нилъер умумузул динги чӀунтизабулеб, нилъер умумузул динги къабул гьабуларел гӀадамал нилъеда рихьиялдасаги, нилъ гъозда рихьиялдасаги. Аллагьас нилъ гьезаса цӀунун таги. Цоги, диналъул вацал, нилъ гъункиялъ нилъ сунцаниги ратӀа гьаруларо. Нилъ тӀатарав чиясеги мутӀигӀлъизе ккола. ШаригӀаталдаса бахъараб жо как баги, кӀал ккуги абулеб гьечӀеб заманалъ, районалъул бетӀер вукӀа гъов, милициялъул начальник вукӀа гъов, лъай кьеялъул нухмалъулев вукӀа гъов, гъой хун бугеб цоги учреждениялъул чи вукӀа, дидаги дун тарасдаги шаригӀаталъ тӀад гьабула, исламалдасан бахъараб жо малъулеб гьечӀеб заманалъ гъозда нахъвилълъине. Щай Аллагьас жиндаги нахърилълъа, жинда хадур ругездаги нахърилълъа, Аллагьасдаги рилълъа, аварагасдаги рилълъа, тӀатарав чиясдаги нахърилълъа, абун нилъеда амру гьабураб мех, нилъер магӀаруласул напс тӀатарав чиясе мутӀигӀлъизе бокьуларого буго. МутӀигӀлъичӀеб мехалъ нилъер рокъо жо лъугьунаро. Росасе чӀужуги мутӀигӀлъичӀунани, имсуе лъималги мутӀигӀлъичӀунани, хӀалтӀуда тӀатарав чиясеги мутӀигӀлъичӀунани, Дагъистаналъул муфтиясеги мутӀигӀлъичӀунани, нилъ мутӀигӀлъулев чи щивха? Нилъ мутӀигӀлъулел руго, рохьобги вукӀун, ярагъ барав чи вихьараб мехалъ кӀалъачӀого рукӀине. Зулму бокьулеб бугури. Гъоб зулмучиясе щайха мутӀигӀлъулел? Гъоб вихьараб мехалъ кӀалъазе бокьизе хъечӀо нилъеда. Гъоб къо бачӀинчӀого букӀине, гьалда шукруги гьабун, нилъеца тӀатарав чиясе нилъ мутӀигӀлъизе ккола. Нилъ жамагӀат рекъон хьваданани. Жакъа бигавулас букӀа, росдал дибирас букӀа, тӀатарав чияс букӀа. Гьаб абураб жо гьабизе васал, ясал, гьитӀинал, гӀолилал, гӀолохъаби нилъеца цӀакъ бахъе. Гьеб жоялдалъун нилъер кири буго. Нилъ цолъичӀунани, нилъер щибниги жо лъугьунаро. Нилъ цо лъугьунани, нилъ лъицани риххизеги гьаруларо. Нилъ руго, бусурманчи вуго, цо бараб мина, жиб гъунккун букӀунеб, исламияб жамагӀатха, цо чиясе зарал ккани киназего кколеб, цо чиясе ккечӀунани киназего кколареб. Гьелъ гӀаммаб хӀалтӀиялде нилъеца квербакъизе ккола. Жакъа ничги намус лъун букӀунеб буго дир гӀодорехъа ракагӀат нахъе босе. Гьаб жо дир ватӀан гурищ? Я, «Ан-назафату минал иман» абун гурищ бугеб? РацӀцӀалъи иманалдасан жо бугил абураб гурищ бугеб? Гъобги нилъее бокьичӀунани, тӀатарав чиясеги бокьичӀунани, росулъ субботникалде, гӀаммаб хӀалтӀиялдеги бокьичӀунани, нилъеца щиб гьабилеб? Гьаб цоги чияс тӀадкъараб тема букӀана цо гьитӀинаб жо. Балай, Аллагьас дуниял гӀуцӀараб нахъе нилъеда хӀеж тӀадлъун буго. Щай нилъ кинав чи дуе вакӀарулев? Щай анкьида жанив рузманалде ракӀарулел? Щай щибаб къоялъ щубаб какалде ракӀарулел? Щай цо чи кванаялдаса мадугьал ахӀунги цадахъ кванай беццулеб? Коллективный жоялда жаниб баракат букӀуна. Нилъ гӀалам бихьизе, дандчӀвала, кӀиго бусурбанчи цоцазда ракӀ квер бачани, цоцазда ракӀ разилъун, гьез бачараб квер бачараб мех гьезул мунагьал гъун унилан абулеб буго хӀадисазда. Гьеле гьедин букӀиналъ буго росулъ гьабулеб субботникалги, гьабулеб рацӀцӀа-ракъалъиги, гьабулеб гӀадлу-тадбиралдаги нилъ гӀахьаллъизеги ккола, нилъ тӀатарав чиясе мутӀигӀлъизеги ккола, гьелъ нилъ мутӀигӀлъанани, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀараллъунги рукӀуна. Дица бакӀалда дир кӀалъай лъугӀизе тана, ахирги СагӀид-афандиясул рагӀиялдалъун, къуддиса сирругьул гӀазиз. Гьадин абулеб буго СагӀид-афандияс. Цо цӀакъал рагӀаби руго, нуж гӀенекке цо. Нижер Кавказалда бугеб гӀайиб щиб? Биял гӀодор тӀолел рагъал гьаризе, рагъул бизнесалъул тату лъайдалдай теларил чӀун ругеб гӀалам ракълида. Рекъелги бокьулел, кьалги риххарал, жакъаги умумуз ирсалъе тараб, адабияталъул кьучӀги тӀагӀинчӀел, ватӀанги бокьулел, динги цӀунарал, дуниялги гьабулел, ахират лъалел, эбел-имсул адаб салам кьун щварал, гьобол-гьудуласул хӀурматги бугел, питна бокьаразе дандеги чӀолел, чӀвадарухъабазул рахъги кколарел, ракълил байрахъ чӀвараб гьаб нижер ватӀан, теян абе жибго хъамалчагӀазда. Баркала.